Ani hin kum thong hnih le kum 22 January ni hnih hmasabik zarh hi Pathian min in kan hmuh khawhmi si. Mi tampi hmanh nih kan hmailei kong ah zeidah kan lawh lai tiah lungrethei vansang i kan umnak chungin minung zeimawzat nih vawlei ah hi khuacaan kan hmuh ṭhan hi si. Cu chungah lam kan hruaitu Pathian cungah lawmhnak nganpi kan ngei. Kum thong hnih le kum 21 hi kum hi a ṭha a chia tiah minung nih kan ti nain Pathian kut ah ummi si. A ṭha bik kum zong kha a um zong um kho men nain a ṭha bik zong si kho lo men. Kum ṭha kum chia ti kha kan ngakchiat lio ah hin kum a chiat do i kum hlun i innkang hna um ahcun kum hlun kum donghnak zan ah khan kum hlun kan dawi ti kha si. Kum thar ah lunglawm tein tiah kan ti, asinain kum thar zong ahcun a kang ṭhiamṭhiam ko i chim duhmi cu kum nakin kan Pathian hi a kan umpitu Pathian si kha a biapi taktakmi si. Cu chungah kum 21 chungah zeidah kan lawh lai tiah lungrethei thaba phannak tampi he caan kan hmang nain cu chung zongah kan bochanmi hna kan nu kan pa kan u kan nau tampi nih an kan liamtak. Ral in siseh, rai in siseh, thihnak kan ṭhentakmi tampi an um. Cu chung i kannih hi khuacaan kan hmuh khawhmi hi Pathian nih tinhpiakmi a kan ngei ko lai ti kha kan thinlung um sehlaw kan nun man hi vawlei ah hmang ve hna seh ti kan duhnak um ko lai ti tu kha mi van ṭha kan si tinak nakin ṭuanvo ngeitu deuh kan si ti thinlung put he khan kan nun hi Pathian sinah ap ding si rua tiah ka ruah. Mi van ṭha hlei kan si lo, hawi hlei kan ṭhat ruang kan nun ka si lo. Sihmanhsehlaw nunnak Pathian nih kan pekmi chungah hin a kan sertu Pathian nih tuah hna seh ti kan duhmi thil tuah kho ding caan a kan pek tu ka si. Cu ṭuan kho ding ah caan tu responsibility caan tu kan ngeih deuh si ti kha Pathian thangṭhatnak he kan thinlung i Pathian sinah nihin ah hin thar in ap hna usih ti kha hika hin kan langhtermi hmasa bik ah seh law. Cheuhra cheukhat ap zarh a si nain cheuhra cheukhat kong kha tampi kan chim ti lai lo i Zion Tipil Khrihfabu Pathian nih kan dawt i kum 30 le kum khat chung kan hung luh tikah hi kum vialte ah hin cheuhra cheukhat kan i tinh tawnmi hi kan tlinh lo caan hi keimah nih ka van cinkenmi ahcun ka palh dah ti lo ahcun kum khat va si kum hnih va cu um i sihmanhsehlaw tlawmpal te aa duhmi khi si. Sanan tukum hi 4800 kan i tinh tikah atu hi 3200 si, 3600 a phanh ahcun 75 si lai, cheu li ah cheu thum kan hmuh tinak a si hnga. I tukum tluk hin a tlawm bal lo. Tukum tluk hin in kan i tinhmi hmuh lo hi a um bal lo. Sihmanhsehlaw a ruang kha cu ka chim ti lai lo i thil tampi ruang ah a si i zeipaoh a si ah cu chungah zumh awk tlak tein thil hmete zong hi harnak zong ah hin Bawipa nih kan kaltak lo i lunglawmhnak le thluachuah nganpi kan ti lo caan i retheih le har caan kan ti zongah Bawipa nih a kan umpi a kan pek i Bawipa nih kan caah thil ṭha a tuah ko ti a hngaltu vialte nih zumh awk tlak i pekmi hi vialte a chuahmi hi nihin ah kanmah nak i bia kan kamtu le aa lawmmi cu kan Pathian ka si. Voi tampi an kan palh tawnmi cu pastor nih cheuhra cheukhat i pe hna seh ti nan duh ahcun tam do chim u hei ti le cun cheuhra cheukhat kong tam tuk nan chim ahcun cheuhra cheukhat hi nanmah leikam hoih do in chimmi si ti bantuk zong kha tampi um tikah ka chim tawn lengmangmi cu Pathian nih hin nan tuah khawh tawk nan ti khawh tawk thil tuah u law ṭuan u law i pe u law ka caah hin ṭuan u tiah kan si khawh tawk hi a kan haltu Pathian a si nain na duh zongah duh lo zongah na pek lai ti a kan halmi cu cheuhra cheukhat ka si. Hihi cu amah ta si. Cucaah cun Pathian nih hin a fale hi zeitik hmanh ah lei a kan bat bal lo i bia a kan kammi kan caah ṭha bik in a kan pek. Cheuhra cheukhat hi Pathian kan bat ding si lo ti kha cucu ka chim tawn. Cucu kan dihlak i kan ṭuanvo si sihmanhsehlaw minung kan si caah keimah thawk in kan tlin lonak tampi um lai. Bawipa a ta simi keimah ka ta si ka biakinn ah rak pu. Put lawng hmanh si rih loin keimah ta si nanmah ta si lo nan rak put ahcun tampi thluachuah kan pek hna lai kan ti chap rih tu Pathian Cucu Pathian nih a kan halmi kan leiba cio kha nihin ah hin zeitluk dah kan pek khawh ti kha kanmah tein i check caan ka si i cucu chungah Pathian nih caan a kan pek. Kan i lawm tuk. Pathian cungah lawmnak nganpi kan ngei. Kan Khrihfabu zong kum thong hnih le kum 20 le kum khat chung voikhat hmanh kan i pum kho lo. Thi lo caan lawng ah kan i tong. Cu bantuk in zeimaw caan tete lam i kan i ton dah ti lo ah i ton khawh caan zong kha um lo tikah harnak retheihnak tampi he caan kan hmang. Sihmanhsehlaw kan Pathian a ṭha tuk. A dong tiangin thih lonak le fakpi harnak chung zongin tampi a ṭhatnak kan cungah langhtermi hi thluachuah Pathian sin nganpi kan donmi si, lawmhnak chim ding nganpi kan ngei ti zong kha kan thinlung chungah philh hlah usih. Kum thong hnih le kum 20 le kum hnih zong zei kan lo lai kan thei lo. Ngandamnak zong hi Pathian kut ah kan pek ko. Pathian kut ah kan pek ko. Bible ca nih harnak hi hrial u ti lo i harnak nih an tlak hna lai lo ti lo i harnak chungin kan umpitu hna Pathian ka si ti tu kha Pathian si caah khan kannih zong hi kum thong hnih le kum 20 le kum hnih ca hin tlangtar kan tuahmi hi Pathian cu kan ṭhawnnak le kan teinak. Cucu a hlei in Joshua sinah Pathian sal ṭha simi Moses nih rian a chanter lai ah khan a chimh tami cu ṭhawng tein um, ralṭha tein um, zeicahtiah cun na Pathian nih a zungzal in aan umpi ko ti kha si. Cucaah cun kum thong hnih le kum 20 le kum hnih zong ah hin kan luatnak ding le harnak retheihnak chung nuam te kan umnak ding hmanh hi minung nih duh ko hmanh i selaw kha nak i ṭha bikmi cu zei bantuk dirhmun i kan dir zongah Bawipa kan sinah um ko caah cu kan Pathian min in ṭhawng ngai le ralṭha ngai le cun ṭihnak zeihmanh ngei loin teinak chungah kar kan hlang lai ti lungput he khan kan rak tarmi kha si caah ni thaizing ah a dihlak chim loin hi kan tarmi chung hin Joshua i a tuanbia introduction, a tuanbia kha tawi te lawnglawng ka chim lai. Tlangtar hi a ṭha bikmi cu tlangtar hi cu zarhpini an chim kho peng lengmang si law a ṭha nain kan chim lengmang tikah a dih rua. Tlang pakhat kan tarmi hi chim ding a dih rua i tampi nih nan chim ko cang, ka hrawm ti lengmang khi si. Pathian bia hi dih ti um lo. Pathian ṭhawnnak hi phunphun in chim khawh si. I ni thaizing ah hin Joshua ngan pakhat a hme pakua chungah ṭhawng ngai le ralṭha ngai in ti kha cucu Joshua sinah Pathian nih bia a kamhmi kan tarmi kha si. Pathian hi kan ṭhawnnak kan ti tikah hin ka chim tawn lengmang. Pathian hi kan ṭhawnnak a si hmaan ko, kan zeizong si hmaan ko, kan tuah khawh lomi vialte a kan tuahpiaktu a si kha a hmaan ko. Sihmanhsehlaw kan philh lo dingmi cu kan tuah khawhmi le kan si khawhmi chung kan ṭhawng u, tuah u tiah a kan ti bawmh a kan duhtu Pathian si ve ti kha ka chim lengmang. Laimi hi kan poi doh rua tiah keimah thawk in ka rak ruah tawnmi pakhat cu Pathian hi tuahpiaktu dirhmun khin kan bochan tuk. Bawmtu dirhmun a si kha fak doh i dirpi ding kha Bawipa nih a kan duh ve ti kha cucu ka langhter tawn mi si. Hi Bible cacang hi hika hin a ṭial cang i tu ka chim cang ko caah ka rel ti lai lo i i Joshua hi nan theih bantukin Joshua tuanbia cu tawinak tein hmailei ah kan tlangtar hi ṭhawnnak in teinak chungah phunphun in Pathian bia phuannak a um te lai i tuzing cu introduction te lawng kha tawi tein ka chim lai i hmailei tampi kan pe te lai. I Jacob nih hin fale hnih ngei hna i Rachel le Leah. Rachel fale pahnih cu Joseph le Benjamin an si kan in theih lai. Cu Joseph le Benjamin cu nan theih bantukin Joseph cu a ule nih an zuar i Egypt ram ah hruaitu dirhmun ah a va phanh khan an hngalh kha. Hruaitu dirhmun a va phan i cu hruaitu dirhmun a va phanhnak ahcun mah Egypt mi minung nu nupi a ṭhit i fa a ngeih hna ti kha a tuanbia kan hmuhmi si. Cu fa pahnih a ngeihmi hna cu Manasseh le Ephraim an si. I Jacob zong nih a thih lai ah thluachuah pek hna lio ah khan Manasseh cu u do si, Ephraim cu nau do si. U do kha orhlei kut chuan i nau do kha kehlei kut chuan ding sinan a kut a thlen tikah zei ruang dah na kut na thlen ti zong a chim kha. Asinain a nau hi u nakin a lianngan do te lai tiah a timi Ephraim kha mah Ephraim nih tefa a von ngei hna i Ephraim hrinsor chungin Nang timi nih fapa a ngei cucu Joshua kha si. Cucu a tuanbia hi tawinak tein kan dihlak kan fian khawhnak ding caah hmailei zong a philh lo dingmi Joshua hi mi sawsawh a si lo. Pathian thimmi Jacob tefa chungin si tinak ka mu. ka si. Jacob tefa hrin sung ka si. Cacun 12 tribe of Israel tiah Mirang nih an ti i Israel miphun pawl kha miphun 12 kha Jacob nih a hrinmi hna fa 12 kha an si i kha 12 ah khan Joseph fale Manasseh le Ephraim kha Joseph tincomi ah khan fonh an si i cucaah cun Joshua hi Ephraim hrin a si i Ephraim hi Israel miphun 12 chung i Pathian nih a telhmi a si ve nak kha cucu tuanbia ṭha tein kan hmuhmi kha si. I Egypt ram ah hin kum 20 tiang a um ti kha a tuanbia kan hmuhmi um. Bible ca cun um fiang ten a lang lai lo nain tuanbia amah kong a dothlatmi nih an ṭialmi maw a hmaan bikmi an cohlan khawhmi. Kum 20 chung kha Egypt ram ah um. Cu dih hnu ah Egypt ram in Moses nih a chuahpi hna i ramcar chung i kar an hlan i Moses bawmtu dirhmun i rian a ṭuan hi kum 40 si. Cu dih hnu ah Joshua nih Kanaan ram ah a lupi hna i Kanaan ram ah Joshua nih teinak he rian a ṭuan hi kum 50 chung si. Cucaah cun 110 a nung Joshua kha. Cucu nanmah ca Bible ca relmi nih khan cun tampi nan thei ko lai. Ka chim duh bikmi cu ni thaizing ah hin Joshua hi kum 60 bak hi timhtuahnak a ngeimi pa si ti kha cucu kan hmuh khawh. Phundang kan chim cu kum 20 kha sal sinak chungah khan i a pu a simi Joseph chan lio ahcun Israel sal dirhmun in an dir lo. Egypt mi pawl nih khan an upat tuk hna, zeicahtiah cun Moses, sorry, Joseph mithmai kha an rak zoh. Asinain Pharaoh a thi i a dang nih an hun chan tik i Joseph kong a thei ti lomi nih khan Israel mi kha zeihmanh ah an rel ti hna lo ti kha nan hmuh lai. Mah tikah Ephraim fapa tu a simi Joshua, Israel miphun a simi upat a rak tongmi chan in anih Joshua chan ahcun sal dirhmun in zohchukmi dirhmun an si lio ka si tikah sal dirhmun i experience ka tampi a ngei ti kha cucu Joshua i nunnak kan hmuhmi ka si. Cun Egypt ram in an chuak i Joseph nih Moses nih a chuahpi hna i an kal tikah Moses bawmtu dirhmun ah kum 40 chung rian a ṭuannak ah Bible ca chungah khan zeimaw caan tete a langhnak um lai. Caleb he rian a fialnak hna kong um lai. Joshua le a phoi pawl nih teinak an hmuhnak kong ti kha tlawmpal te um lai. Cucu chungah cun tampi cucu rian a ṭuanmi pa si. I ni thaizing ah hin chim ka duh bikmi cu background chungin kan thinlung chungah chim ka duh bikmi cu Moses hi Joseph hi Pathian nih a hman i a te a fa in a dongh tiangin a donghnak ah Moses in a donghnak ah Joshua dirhmun in Israel mi ramcar chungin Canaan ram chungin luh an timh lio caan ah khan Moses nih keimah rian na ka chaan cang lai tiah ti a kut cung i thla a campiak tikah khan bia a cahmi ummi cu ṭhawng taktak in um, ralṭha taktak in um. Zeicah Bawipa nih an umpi zungzal ko. Bawipa na Pathian cu na hmai ah a dir zungzal ko tiah a chimhmi ka si. Cun thla a cam i fimnak thlarau in a khat ti kha cucu Bible ca chung kan hmuhmi ka si. Cu dih hnu ah rianṭuan a thawk ee ti kha Pathian bia nih kan cawnpiakmi si. Tampi ka chim lai lo ka ti bantukin i thaizing ah hin tlawmte lawng chim ka duh. Voi tampi ah hin Pathian nih hin Joshua hi ṭhawng ngai in um, ralṭha in um a ti tikah hin mi ralṭha si hnga lo maw? Mi ṭhawng si hnga lo maw ti ding khi ruah ding um ngai. Teinak zong a hmumi si. Caleb he te hna pawl he mingia thlaitu a thlah lio caan zongah Joshua hi ralṭha taktak mi pa si. Asinain minung leikam i ralṭhatnak le minung leikam i tuah khawhnak hi a dong khomi si i Pathian umpinak hi zeitik hmanh ah a dong kho ti lomi a si ti kha Joshua nih hin philh hlah seh ti kha Pathian nih a duhpiak bikmi ka si. Cucu kan philh lai lo nihin zong ah hin kan thinlung a cheu si. 2022 ah hin kan nih cu 22 kan phan i Pathian zaangfahnak hin tin kan si, kan him, kan him ko tiah ti lengmang lau si. Kan hmuh khawhmi hin in kan dirhmun bia chim hlau si. Bia kan chim nga dingmi cu Bawipa kan sin i um ahcun ti lawnglawng kha si. Bawipa kanmah sin um ahcun hmailei kong zong ah hin ti lawnglawng kha kan chim khawhmi si. Cun a pahnihnak ah zeicahdah Joshua Thiang Thlarau in a khah, Pathian Thlarau fimnak nih a khahter kan ti si cun mi sawsawh kha Moses nih a au i keimah hruaitu dingah nangmah hi na pum i pe tiin a fial colh sawsawhmi khi si lo. Timhtuahnak saupi a ngei cangmi pa a si kha a theitu Moses si ti kha kan philh lai lo. Hei ka ti tawn lengmang. Bible te hna kum tampi kan kai i Pathian bia tampi kan cawng i Bible kai len zongah Pathian dawtnak theih ṭung lo cun zeihmanh santlai lo ti ol tu kan von ti tikah khan Chel caan ahcun a fawi ngaimi khi lo ngai an ti. Timhtuahnak ngei lo hin mang na manh hnga. Bible ca chungah hin tu i Joshua a pu zong kha Joseph zong kha mang rak manh i mang a manhmi Daniel zong khi mang a manh i mang a manhmi kong he pehtlai a chim caan khi tawm tawite si. Mah leng khin a dang tampi an chim lo Pathian bia. Kan i Laimi cu zan khat mang manh. Mang kha cheh lengmang i a donghnak ahcun mang lo zong kha cheh khawh dih tiang kan hmang kho ko. Khakha ka chim duhmi cu sual phawt khi si lo. Timhtuahnak ngei lo in Pathian nih hin a rianṭuantu ding le hmailei teinak chungah ni thaizing ah hin ṭhawnnak ka chim hmasa teinak cu hmailei an chim te lai. Ṭhawnnak lo in teinak um kho lo ti kha cu philh lo ding ka si. Teinak i a hram cu ṭhawnnak si. Cu ṭhawnnak cu Pathian si. Cu Pathian ṭhawnnak cu kan ṭhawnnak si. Sihmanhsehlaw cu kan ṭhawnnak Pathian nih cun na ṭhawnnak na thil ti khawhnak ah khan bom le langhter a duhtu Pathian a si ti hi cucu a langhtermi si. Cucaah timhtuahnak nganpi a ngeimi Joshua a si. Timhtuahnak ngei lo, Pathian sin i thlacam lo, Bible ca zong rel setsai lo, Pathian bia zong hngalh setsai lo i phungchim kaa thawh lai ti kha cu har ngaingai mi si mu, fawi bak lomi ka si. Kan ṭuan chom lai chuak te ko lai ti ngah lo. Joshua zong cun rei hriamnam zong Bible ca chung kei cu ka ti lengmang cu. Biachim hi kan thiam tuk i kan nih Laimi cu Pathian ṭhawnnak hi bochan hlah u ka ti lo. Keimah zong Pathian ṭhawnnak lo in a si kho lomi si. Pathian hi a hrampi si. Pathian hi ka nunnak si. Pathian lo in ka si kho lo. Asinain cu Pathian thawng i a nungmi keimah cu Pathian nih hin ṭhawng ngai i ralṭha ngai in um a ka timi ka si ve. I timtuah tiah a ka timi ka si ve ti ka philh lo ding ka si. David nih Goliath ral a tei tikah hin a tuk tikah hin chai aa lak i ṭolṭang a lak i a vor sisawh i ṭolṭang ah khan Pathian ṭhawnnak aa phuang i pacu ṭhawnnak cun a kalpi a hmaan tuk. Asinain David hi chai chaih a thiam lo bakmi a si lo, a thiam tukmi a si ka philh lo ding ka si cu. Kan thiamnak cung le kan i timhtuahnak cungah hin Pathian hi a kan hmang duhtu Pathian si ti ka ka chim tawnmi si. Cucaah Bible ca chungah hin kan ka nu hi thla cam tawn i thla kan campiak tawn i thlacam mi ka ngaih ah hin ka lungtling tuk nan khua ka ruah ṭhan ah hin ka ningzak ngai. A timi cu Bawipa ka fapa hi Solomon bantuk in fimter vun ti cu mu. A ṭhat ning hi khuaruahhar si. Moses bantuk hruaitu ṭha van siter ti cang ahcun a nuamh ning hi thlacam ka thlacam tikah hin ka, ka, ka taksa zong khi khi zei ngan ti lai ka, ka titsa zong khi a tho dih a tho dih. Saran khua ka ruah taktak ah hin Moses bantuk ka si kho maw? Si kho nai sai hlah. Moses cu khi tluk i mi hruaitu si hi timhtuahnak tam tuk a ngeimi si. Solomon bantuk ka fim ko ma fim ko hlah timhtuahnak le cawnnak tam tuk ngeimi si ti ka hngalh tikah khan si kho lo ka ti. Paul bantukin Bawipa na bia a phuangtu van ti Paul bantukin cawnnak ka ngei maw ngei hlah. Paul bantuk Greek fimnak ka ngei maw ngei hlah. Cu a ngei lomi pa kha Paul bantukin ti awk a ṭha lo. Cun ka nu nu tu nu cu thla na cam tikah amah tawk ten amah si khawh tawk ten tiah na ti lai ka ti maw? Amah si khawh tawk te na ti lai ka ti. Ka chim duhmi cu Pathian nih hin Joshua zong thluachuah a pek tikah le a rianṭuantu i Moses hmang i a fial tikah hin timhtuahnak ngei lomi pa, a um sawsawhmi pa ka si lo. Timhtuahnak ngan taktak a ngeimi pa ka si. Caan sau tuk kha preparation, training a kaimi si, a cawngmi si. Tuni ah hin chim ka duh bikmi cu hi si. Zei bantuk thil kan tuah zongah i timtuah huaha lo, um sawsawh, a tla cop men ti bantuk dirhmun hi cu hmailei i kan i ruahchanmi teinak pi caah hin a si kho lomi si ti kha philh hlah usih. Cucu fakpi na thaizing ah hlasatu pawl zong hi ka chim tawn hna, mah tluk in na naw ṭhat i awkhiah te hna nan thiam ka ti. Kei ka thei bal lo cu, rawl kan chuan pah zong zumput kan kal pah zong pe kan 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 sak cuan ti a hmaan ngai rua ka ti. Put kal pah zong hin aw kha nan sak aw ṭha mi pawl hi Bible ca mah tluk hin in Pathian bia Bible ca a kherhlai mi pawl le a zah mi pawl hi a baihat mi pawl hi ka ti. Khual khual an tlawnnak zong pe na ken cu zan ni zong an rel cu mati um sawsawh hin nga lo timhtuah timi kha biapi taktak mi ka si. Cucaah Joshua cu kum 60 chung timhtuahnak a ngeimi biatak te i raltuknak le siseh, ral miphun cungah siseh, cun salcannak cungah siseh, zei bantuk dah miphun nih herh timi khua tampi a ruahmi fimnak tampi a ngeihnak cungah khan Pathian nih kutchuan i thluachuah pek tikah Pathian nih a timi cu thlarau fimnak in a khat i ti kha Thiang Thlarau in a khat. Bible ca chung zong ah hin Pathian nih thlarau khat na seh ti kan duh. Thlarau khah hi paoh kan duh dih. Sihmanhsehlaw thlarau khah timi hi pakhat te lawng khi si lo. Thil tampi na lang ti kha Bible ca chung kan cawnpiak. Cucaah cun zei bantuk dirhmun i kan dir zong hmailei kan kar hlanak ah hin miphun ca le Khrihfabu le sang le veng le kan ram kan miphun caah teinak chung i Pathian hmanmi kan si khawh ve nak ding caah hin a biapi bik mi hi preparation si, timhtuahnak si ti hi ni thaizing i Joshua nun nih hin a kan cawnpiak mi hi kan dihlak kan philh lai lo. Timhtuahnak kan ngei lai. Timhtuahnak ngeih kha hau. Zei thil kan tuah zong timhtuahnak ngei hau. Bible ca kan rel lo ahcun, Pathian bia kan chim tik zongah Bible ca kan rel lo ahcun, thlacamnak kan ngei lo ahcun tiah chim lengmang mi timhtuahnak hi si. Voi tampi ah hin keimah thok hin a tlacop hi kan duh tuk i Laimi hi cu mu. A tlacop hi kan duh tuk i a tlacop lungthawh kan duh tuk. Cheuhra cheukhat te hna zong hi kum hram thok tein Bawipa ta ka hmuhmi si tiah timhtuahnak te a ngei i cazin te he tuahmi cu kan Khrihfabu an pathum pali in rak um, atu cu num ti um ti lo ka thei lo. A pia tiang khan in mu, a fang tiang in, a pia tiang in a pemi zong an rak um cu. Zeicah mah bantuk pawl kha timhtuahnak ngeimi si. Kha bantuk minung hna pawl i Pathian biakam thluachuah le Pathian ṭhawnnak le Pathian thil ti khawhnak an cung i langmi hi a daithlang sawsawh i a um sawsawhmi kan nun hi aa khat bal lai lo zeitik hmanh ah. A khat hrimhrim lo. Cucu kan philh lo dingmi. Donghnak bik i Joshua nih Kanaan ram chung i lupi a timh hna i rianṭuan a thawk tikah hin aa bochan bikmi hi Pathian ṭhawnnak si ko ti kha cucu philh lo ding a si. Pathian ṭhawnnak a si. Asinain Pathian nih ka umpi lai, Pathian nih ka ṭhawn, ṭhawnnak ka pek lai, teinak ka hmuh ko lai ti lawnglawng si loin a thiamnak le a fimnak le a thil ti khawhnak vialte kha daithlang loin zumh awk tlak in a hman ti kha cucu philh lo ding ka si. Joshua nih hmasa bik i Kanaan ram chung i an luh lio i bia a chimmi pakhat te khan ka dongter lai. A timi cu Pathian hi zeizong vialte kan sin a um i a kan umpitu, lam a kan hruaitu kan pupa chan in a kan kalpitu, a kan dirpitu si. Cu Pathian cu zungzal in kan dirpi dingmi le kan biak dingmi si. Cucaah cun nan ṭan lai, nan biak lai, sihmanhsehlaw kha lio chan i minung tampi nih chan aa thlen tikah hin Pathian an hmuhning hi aa thleng. Kan Pathian cu aa thleng lo nain an hmuhning hi tampi aa thleng ve rua. Cun an dirhmun zong tampi aa thleng rua. Cu lio Joshua nih timi cu zeitik hmanh ah zei bantuk caan hmanh phan sehlaw, zei bantuk hmanh in biakhiahnak ngei ko hmanh ulaw, kei le ka chungkor kha nih cun kan Pathian cu zungzal in kan biak ko lai timi biafang kha a chim. Kei le ka chungkor kha nih cun kan Pathian kha zungzal in kan biak ko lai. Cucu biachahnak a nei. Joshua tuanbia tampi carel mi nih cun nan rel lai i minung tampi nih khin Joshua nun khin thazaang an laknak te khi an ṭial i mah lakah an ṭialmi pakhat keimah zong nih ka duh ngaimi pakhat te cu Joshua hi thil pakhat i biakhiahnak a ngei tikah mi a hnorsuang lo ti kha cucu an chimmi te pakhat um. Kan i Laimi cu zohhmanh law Joshua nih hin nan Pathian nan biak lo ahcun keimah kaan zulhmi hna, keimah nih kaan chimhmi hna nan zumh i nan biak lo ahcun cu Pathian cu nan dirpi lo ahcun ti khin kan um hnga. Anih cu nanmah i biakhiahnak te kha si ko. Nanmah nih nan chimmi kha chim ve ko, nan duhmi tuah ko. Sihmanhsehlaw kei le ka chungkor kha nih cun zumh awk tlak in kan um ko lai tiah amah le a chungkor kha le Pathian i pehtlaihnak khan midang a hnorsuang lo ti kha a chim. Kannih hi cu tlawmpal te bia kan chim ahhin mi hnorsuan hi Laimi hi thiam bik kan si lai ti ka ruah. A ṭha lo tuk mi si. Mi mi va kheuh te kha, mi ṭhat lonak te chim kha. Tlawmpal te bia kan chim zong ahhin mi he innpa chakthlang he bia kan i ruah zong ahhin ṭhatnak tlawmpal te kan chim tikah tlawmpal te kheuh kha bantuk kha Bible ca nih duh lo. Joshua cu Pathian fimnak in a khat a ti i a mi hna pawl i hmuhning le a mi hna pawl i cawlcangh ning le a mi hna pawl i Pathian an hmuhning khan anmah te an raih si ko. Sihmanhsehlaw kei le ka chungkor kha nih cun a zungzal in Pathian kan biak ko lai ti lungput kha a ngei i Pathian nih a ka umpi ko lai. Pathian nih ka umpinak ah hin mi cu bantuk kha bantuk zapi in a bupi in ṭhawnnak tinak nakin Bawipa nih umpi mi hmun kha Bawipa ṭhawnnak nih a donghnak cun a nganter ti lungput a ngeimi kha si. Kannih kan biachim hi ka zoh lo lengmang tikah tu hrawng i kan Facebook te hna zong biachim ka ngaih lengmang tikah hin a bupi pawngkam i hmuh khawhmi ṭhawnnak i karhlan khawh dingmi lungput kha tampi kan chimmi kha um ko. A ṭha tuk ko. Sihmanhsehlaw kan philh lo dingmi cu ṭhawnnak taktak cu Pathian si. Cu Pathian cu nangmah a fanu a fapa hna, keimah a fanu fapa hna, cu ṭhawnnak chung i a kan fialmi tuah hna seh ti kan duhmi, kan tuahnak chung i a ṭhawnnak a langhternak chungah nganpin thluachuah a petu si ti tu kha philh lo ding. Fiang do ka chim si cun an tuahpiaktu a si bantukin bawmh an duhtu Pathian si an tuahpiak dih hnu ah khan tuahpi an duhtu Pathian si ṭuanpi a ka duhtu Pathian si ti kha kan philh lo i cu dirhmun he ṭhawng ngai le ralṭha ngai in kal ṭih hlah kal keimah nih kaan umpi lai tiah a timi lungput kha cucu kan dihlak philh loin hmailei kan i timhtuahnak kan i ruahchanmi hi thlarau lei zong a teinak mu taksa lei zong a teinak si ko lo me teinak hi kan dihlak hi kan i ruahchanmi kan thlacamnak si kan duh bikmi si cu teinak cu zeitik ah khin dah va um a va sau maw a va tuan maw ti hohmanh nih kan thei lo sihmanhsehlaw nihin i kan i thawh lio caan ah hin kan dihlak kanmah le kan si khawh tawk i preparation timhtuahnak kan ngeihnak cungah khan Pathian nih umpi a kan duh i ṭhawnter a kan duh i cu ṭhawnnak he cun kar hlang cio ding a kan duh ti kha philh hlah usulaw cu chung i kar a hlangmi nun cu fimnak thlarau le ṭhawnnak thlarau he umpitu Pathian a si i kanmah le kan tawk cio in cu chungah teinak chungah kar a kan hlanpitu ding Pathian a si kha kan tlangtar i biahmai chin thaizing i kan dihlak kan langhtermi si law kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Amen.